Datang dah. Ah, hati-hati ni, hati-hati. Ah, tapaso penumpang turun. Pak Ji. Ah, Pak Ji kito manggaleh di ateh sanak. Lah, lanjut, lanjut. Mudah-mudahan laris manis, Pak Ji. Ah, Pak Ji, ya. Nanjak lagi sanak. Ini kita bareng Pak Ji sekitar jam 9.45 hari Minggu, 8 Februari 2025, mulai dari Jembatan Botong Pasirah. Bismillahirrahmanirrahim. Elok sanak. Yah, alah agak mulai mambatuknyo sanak. Motor metiknya udah mulai agak nyerah. Lanjut. Nah, tu agak yang oli dari sana. Baa tadi habis oli, eh? Habis oli, Bang. Oh, nyo minum aja Honda tu dah. Yo, minum Honda, Bang. Masuk Honda dia. Ayo. Lanjut, lanjut. Nah, ini lagi rame di kadai Bambu Juna sanak. Ah, dari Danau Kembar sanak. Dari ma, Da? Hah? Iya. Dari Aia Tawa? Iya, dari Tawa, Aia Tawa. Oh. Danau Kembar. Yo, ndak, ke sini tu dah Danau Jaya. Ah, ko durian nah, sanak kito baok durian. Dari ma baok durian ko, Da? Ah, ko dari Bayang Janiah. Ah, ndak garuah bayang tu sanak, dari Bayang Janiah. Dari ka manuju ka Solok. Ah, ko ah. Tua kito lah tibo sanak, ko ah, ko ah, ko ah. Ah, selamat datang, Uda. Ah, elok-elok mampir, Uda, mangopi lu. Ko nan jauah bana sanak. Ah, ko carito mangopi lamak sanak. Wah, mangopi lamak Uda kito sanak. Ndak, aman Uda. Jalannyo aman mah. Ko, dari ma Uda ko? Ah, dari Alam Panjang. Dari Alam Panjang, Danau Kembar sanak. Oh. Ah, ko durian lah. Buah salek sanak. Oi, buah salek sanak. Tapi lai banyak juo tu. Tapi buah salek lai banyak juo. Ah, durian kuniang, boleh kuniang durian dah. Ko saragi. Ko saragi. Oh, saragi sanak. Rombongan RBT Danau Kembar sanak. Ah, ko danau yang kembar emang. Yo, ko ketua yang. Ah, ko. Ko ketua sado siko. Ah, punyo ketua sanak. Ado ketua, ado wakil ketua. Wakilnyo ketua sajo. Ah, ketua. Perjalanan, nah. Ah, selamat datang sanak di Kadai Bambu Juna. Ah, banyak tu, Nmax sanak, Nmax. Ah, selamat datang, Da. Nih, setelah makan siang di Kadai Bambu Juna, dilanjutkan perjalanan ke bawah. Dapat kita dari Painan tadi sanak. Siap, nah, jadi dah. Siap, jadi, Pak. Siap, siap. Siap, hati-hati. Sampai ketemu lagi di lain kesempatan. Itu ring dari Solok Selatan sana. Siap. Onde, luar biasa. Gadang tu, sanak. Lengkap. Lanjut dari Padang Panjang dah, ya. Dari Padang Panjang, sanak. Dari Padang Panjang, sanak. Dilanjutkan perjalanan ke arah Bayang. Ya, hati-hati. Ko sanak, ko gule-gule luar biasa ko. Ni alhamdulillah sampai sanak kito dari Pariaman sanak. Ni alhamdulillah beliau sampai. Berapa orang, Pak? Sekitar 25 orang. 25 orang sanak dari Pariaman, ya, Pak? Pariaman. Dari Pariaman, alhamdulillah. Dari Pariaman, Sungai Sariak sanak. Selamat datang. Beda ngopi lu, ngopi. Jauah udah kito sanak dari Pariaman, makan lamak kito. Jo gariang. Gariang Kulari. Gariang. Harun. Oh, iya, iya. Berapa, berapa, Bang? Sampai. Beko ganti posisi lagi. Ako uni ko yang janangnyo tadi masanak. Di ma kalua beko, Bang? Caliak di Kampung Kito ni. Di YouTube ado, di Facebook ado, di TikToknyo ado. Kampung Kito. Kampung Kito, lai kampung awak bana. Berarti Pak kito ko dulu lah pernah juo kamari masanak. Pernah punyo pangalaman jatuah di Bukik Gandum. Alhamdulillah mulang baliak. Baa pajalanan tadi, Uni? Lai aman mandaki tadi? Tagang kaki dek nyo. Iyo, ka bajalan nak naiak talok nak mandaki dek nyo doh. Sangko ati lah tibo di ateh puncak, rupo jauah lah. La ilaha illallah. Tapi lai sampai yo, dak? Sampai jo, tapi ko yo, semangatnyo luar biasa. Tu. Alhamdulillah sampai sanak. Lah salasai makan, Pak? Lah kanyang yo, alhamdulillah. Semoga berkah, ya. Semoga makin berkah. Tu, siap. Alhamdulillah. Oke. Lanjut, Pak, lanjut. Bang, ya, Bang. Ini untuk motor bisa sanak, tapi kalau untuk kendaraan roda empat itu masih belum bisa. Di sini kendalanya. Ah, itu. Nanti, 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 tidak. Itu tidak lagi aja lah. Sedih, sedih kan dulu. Baru tanya. Ah, tanya aja. Ah, hati-hati sanak, hati. Ya. Kaja langsung sanak. Kaja langsung, langsung, kaja lai, kaja lai, kaja lai. Kaja, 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 kaja. Ayo, Pak, ayo. Ndak masalah. Ah, ni apak ni yang sanak. Apak paling senior nampaknyo ko. Lah bara umua, Pak? 65. Oh, 65. Ah, 65 apak kito sanak umuanyo. Dari Pariaman. Ah, sanak. Ah, aku yang tukang atur kini, Mas, sanak, ah. Insyaallah, Pak, ko, ah. Hati-hati, hati-hati. Hati-hati, Bu, hati-hati. Ah, hati-hati, sanak, hati-hati. Hati-hati. Ah, hati-hati ni, hati-hati. Ah, tapaso panumpang turun. Ya, memang bagian yang tersulitnya di bagian sini sanak, karena memang tertimbun longsor sekitar lebih kurang 100 meter di sana, di Bukik Kapau, Sariak Bayang. Yup, hati-hati, Pak, hati-hati. Yup. Hati-hati, Pak, hati-hati. Hati-hati, Pak. Yo, Pak, hati-hati. Hati-hati. Hati-hati, hati-hati. Ya, hati-hati. Ah, hati-hati dah, hati-hati. Yap, hati-hati.